الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. زكاة الفطر سؤال وجواب. МаргӀий сахьах долуш долу цхьадолу хеттарш а, церан жоьпаш, уьш карладаха леррина яздо вай хӀара къамел. ХӀунда маргӀий сахь шарахь цкъа бен доккхуш дац, тӀаккха иза юха-юха и карладоккхуш ца хилча, цунах долуш долу дуккха хӀума дицло, тӀаккха дуккха нехан хаттарш хуьлу, мел дала деза, маца дала деза, хьанна дала деза, муьлхачу хенан чохь дала деза, иштта дуккха хаттарш хуьлу цунах. Цундуьхьа и карладаккха леррина яздо вай хӀара къамел, иншааллахӀ. Дуьххьарлера долуш долу хаттар: ما هي زكاة الفطر؟ МаргӀий сахь олу вай цунах, маргӀий закат ду иза, и бохург, хӀун бохург ду маргӀий закат бохург, хӀун бохург ду иза? Цуьнан жоп: هي زكاة عن النفس والبدن. Иза закат ду иза цхьана сихха, дегӀах луш. تكون بسبب الإفطار من شهر رمضان. И маргӀа дастар бахьанец, цу бахьаненна луш ду иза. МаргӀа дестча, дастар бахьаненна луш закат ду иза. ШолгӀаниг: ما حكم زكاة الفطر؟ Цуьнан сацам хӀун бу? Цуьнан хьукм шарӀехь хӀун ду цуьнан? Жоп: زكاة الفطر واجبة على كل مسلم. Иза парз ду иза хӀора бусалба стагана тӀехь. ТӀаккха على من تجب زكاة الفطر, хьанна тӀехь ду иза? И шена тӀедоьжнарг мила ву? وما هي شروطها, цуьнан билламаш хӀун бу? تجب زكاة الفطر على كل مسلم, хӀора бусалба стагана тӀехь ду и закат далар, маргӀий закат далар, маргӀий сахь далар. كبير وصغير, воккха хилийла иза, я жима хилийла иза, وذكر وأنثى, боьрша стаг я зуда, وحر وعبد, маьрша стаг хилийла иза, я лай хилийла иза. ويستحب إخراجها عن الجنين إذا نفخت فيه الروح، وهو ما صار له أربعة أشهر. ТӀаккха дика ду, даьккхича дика ду иза ненан кийрахь волуш волу доьзалхочун тӀера а. Парз дац иза цунна тӀера даккхар, амма даккхал а доккхуш делахь, дика ду и даккхар. ТӀаккха беа баттал совнах хан йолуш и доьзалхо велахь. ويجب أن يخرجها المسلم عن نفسه وعمن تلزمه نفقته من زوجة أو قريب. ТӀаккха и закат далар, и сахь далар бусалба стагана цо шена тӀера а ло иза, тӀаккха шена ша напха дала тӀедоьжна болчарна тӀера а ло иза, шен хӀусамнанна а, шен гергарчарна а, шен чохь болу доьзал, масалан. ТӀаккха ахь хьан иждивенехь, оьрсийн маттахь аьлча, хьан чохь берш вежарий, ваша, йиша, масалан, уьш хьан иждивенехь белахь, я да, нана, уьш хьан иждивенехь белахь, ахь царна тӀера а дона дала дезаш хуьлуш ду иза. وكذا العبد فإن صدقة الفطر تجب على سيده. Иштта лай велахь а, лайна тӀера луш долу маргӀий сахь а иза цуьнан элано луш ду. ولا تجب إلا بشرطين هما, парз хила хьуна тӀедужуш дац иза, стагана тӀедужуш дац иза шина билламций бен. Дуьххьарлерниг الإسلام, иза бусалба хилар. Керста стагана тӀера закат луш дац. ШолгӀаниг: وجود ما يفضل عن قوته وقوت عياله. ТӀаккха ахь бууш болчу кхачанал а совнах даьлла, я хьан чуьрачарна, хьан иждивенехь болчара, царна яа езаш йолчу яамнал а совнах баьлла болуш болу кхача бу иза. في يوم العيد وليلته, оцу Ӏийдан буьйсана, оцу Ӏийдан дийнахь а яа езаш йолчу яамнал а совнах яьлла яам елахь а, тӀаккха оцунна тӀедоьжна хуьлуш ду иза. ما مقدار زكاة الفطر ومما يخرج؟ Оцу маргӀий сахь барам хӀун бу, тӀаккха и сахь хьанах луш ду, муьлхачу продукташца эр ду-кх вай, дона, муьлхачу сурсаташца луш ду иза. الواجب في زكاة الفطر صاع من غالب قوت أهل البلد. МаргӀий сахь, маргӀий закат сахьца луш ду вай, оцу махкахь бууш болу, дукхох болуш болчу кхачанца. والصاع, сахьа, цуьнан барам 3 كيلوات تقريبا, 3 кийла хила герга ду иза. من بر أو شعير أو تمر أو زبيب أو أقط, мукх хилийла, кӀа хилийла иза, я хурманаш хилийла уьш, я кишмиш хилийла иза, я нехча хилийла иза, أو أرز, я дуга хилийла иза, أو ذرة, я хьаьжкӀа хилийла иза, أو غير ذلك, я и доцуш, кхидолуш долу, дууш долу ялта хилийла иза, масалан, дама дона, я ахьар дона, я иштта оцу маьӀнехь долуш долу хӀума. ويجوز أن تعطي الجماعة زكاة فطرها لشخص واحد. Цхьана тобано шайн закат, шайн сахьнаш гулдина, цхьана стагана я цхьана доьзална дала а мегар ду. وأن يعطي الواحد زكاته لجماعة. Иштта цхьана стага шен сахьнаш декъа а декъна массех стагана, массех доьзална дала а мегар ду. في أي وقت يجب إخراج زكاة الفطر. И тӀедоьжна маца хуьлуш ду иза, маца ду иза дӀадала парз долуш йолу хан хӀун хан ю? تجب زكاة الفطر بغروب الشمس ليلة العيد. Кхана марха доста аьлча, вай тӀаьххьалера марха даьстанчул тӀаьхьа, малх чу буьзанчул тӀаьхьа, оцу хенахь парз хила тӀедоьжна ду иза. ولإخراجها, амма и дӀадалар, وقتان, цуьнан ши хан ю. Дуьххьарлерниг وقت فضيلة, дӀаделча дика долуш йолу хан, وهو من طلوع فجر يوم العيد إلى قبيل أداء صلاة العيد. Иза Ӏийд дийнахьа, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, Ӏийд ламаз далале оцу хенан чохь дӀаделча дика ду иза, амма цул хьалха йолуш йолу хан иза вай хӀинца билгалйоккху, цу хенахь делча а мегаш ду иза. وقت جواز, делча мегаш йолуш йолу хан, وهو قبيل العيد بيوم أو يومين. Иза Ӏийд далале, Ӏийда денна цхьа де хьалха я ши де хьалха ду. Масалан, тахана 29-гӀа марха ду вайн, тахана а дӀадала мегаш ду иза. Кхана 30-гӀа де ду вайн, кхана а дӀадала мегаш ду иза. Иза мегаш долуш долу хан ю, амма гӀоле йолуш йолу хан, иза Ӏийд ламаз дан герга хилча ду оцу хенан чохь. Делахь а ду, дукха хьолахь, эцу хенахь ша веги иштта мархана кечвелла, дӀавоьдуш, схьавогӀуш, Ӏийд ламазе боьлхуш ду, иштта сихаллехь адам, сихаллехь хуьлу дера, цхьа де хьалха, ши де хьалха дӀаделча ду, шарӀо вайна магадеш ду иза, алхьамдулиллахӀ, тӀаккха цуьнца ду аьтто бу, амма ду, ял алсам хилийта, уггаре гӀоле йолуш йолчу хенан чохь дала лиъначунна Ӏийд ламаз далале дӀалур ду цо иза. ولا يجوز تأخيرها عن صلاة العيد, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа тӀехь дӀадала ду, тӀехь тоттур дац цо иза. فإن أخرها فهي صدقة من الصدقات. Нагахь санна цо иза тӀехь теттахь, иза кхидолуш долу сагӀанаш санна ду, сагӀа ду иза. ويأثم على هذا التأخير, и тӀехь таттар ду, къа а хуьлу и тӀехь теттина волчунна ду, амма дӀа дала дезаш ду цо иза. ТӀаккха لمن تصرف زكاة الفطر, хьанна луш ду иза? وهل يجوز نقلها إلى بلد آخر؟ Иза кхечу махка дӀадахьа мегаш ду, я кхечу гӀала, я кхечу юьрта дӀадахьа мегаш ду иза? Цуьнан жоп: تصرف للفقراء البلد. Иза окху махкахь бехаш болу, я оцу шахьарехь, оцу гӀалахь, оцу юьртахь бехаш болу миска нахана. ومحتاجيها, оцу закате, оцу сахьне хьашт болчу нахана. Миска стаг, къен стаг, иза миска стаг, шен цхьа мелла хилла, тӀедогӀуш шен цхьа хӀума долуш ву иза, доход, оьрсийн маттахь аьлча, цхьа мелла хилла доход ю цуьнан, делахь а оцу доходах батте валалуш вац иза. Иза миска стеган определение ю. Къен стаг иза цул а ду хьал ледар дерг ву, я данне цхьа ду тӀедогӀуш хӀума доцуш ву иза, я делахь гуттара а цхьа кӀезиг долуш ву иза ду. Оцу шина тайпана луш ду и закат. Цундуьхьа Дуккха а цхьа нехан цхьа харц кхетамаш бу, боберашна мархий сахь догӀу аьлла, я цхьа заьӀап волчун, я цхьа цомгуш волчун, масалан. Шеко яц, и санна болчу наха терго ян а еза церан, царна гӀо дан а деза дуьйна, царна сагӀа дала а деза дуьйна, церан дог хьаста а деза, амма мархий сахь ца догӀу царна. Царна и делча а я и луш волчунна тӀера а дер дац иза. Цундела оцу хӀуманна цхьа тидам бан беза дуьйна, бобер дара аьлла, оцу бахьанехь сахь ца догӀу цунна. Бобер а ду иза, юха миска нахах бу иза, тӀаккха шеко яц дуьйна, цунна сахь догӀу, амма бобер ду иза, делахь а дуьйна, шен яа а, мала а, шен долуш долу хьашташ дуьйна, тӀехӀоьттина волчо кхочушдеш, шена оьшуш долу хӀума долуш ду и бер дуьйна тӀаккха. Цунна мархий сахь ца догӀу, я цунна и делча тӀера а ца долу. Цундела тидаме эца деза и санна долуш долу. ТӀаккха кхечу махка я кхечу юьрта, я кхечу гӀала дуьйна дӀадахьа мегар ду иза, цигахь долуш долу хьашт цуьнан алсам делахь. Амма дуьйна шен юьртахь я шен махкахь дуьйна, я шен гӀалахь, цуьнга хьашт болуш болу нах а болуш дӀахьур дац иза кхечу метте дуьйна. Кхечанхьа долуш долу хьашт ша волчу меттигехь иза доккхох делахь бен. Иштта и дара цунах дуьйна вайна билгалдаккха лиъна цхьадолуш долу ахкамаш дуьйна, хӀунда уьш, хьалха ма-аллара, шарахь цкъа бен луш дац иза дуьйна, дуккха а царах хӀума дицлой а хуьлу, юха калдаккха дезаш хуьлу дуьйна. Цул совнаха, вайна герга деана долуш долчу Ӏийдано диц ма дойла вайна вай бусалба вежарий, палестинхой, вай вежарий, йижарий цигара дуьйна, царна доӀа дан дезаш хилар дуьйна, вайна тӀехь долуш долу декхар хилар, сийлахь волчу АллахӀа хьалха бохийла уьш дуьйна, царна тӀебеана болуш болчу баланах АллахӀ табарака ва таӀала, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волу, сов боккха ницкъ шегахь болуш волу, хӀаллакдойла царна тӀе куьйгаш кхийдадеш долу, зуламе долуш долу яхӀудий уммат, Ал-Акъса маьждиган тӀе куьйгаш кхийдош долуш долу яхӀудий уммат, АллахӀа дуьйна цара цу маьждигах тесна йолуш йолу цӀе царна меттехь дуьйна, царна хьолехь тӀаьхьара ма йоккхийла царна дуьйна, церан хӀусамашка ялойла иза дуьйна, уьш бах-баханчу тӀаьхьа ялойла царна. АллахӀа хӀаллакбойла уьш дуьйна, АллахӀа бега а бойла уьш, АллахӀа могӀарш доькъийла церан, АллахӀа кхерам тосийла церан даг чу дуьйна. Дала хьалха бохийла бусалба нах церан балех, церан мекарлонах, церан зенах, церан зуламах. АллахӀа къобал дойла вай массеран а марханаш а, кхидӀа мел йолуш йолу дика Ӏамалш а. Салам-маршалла ду шуьга массаьрга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.